11. juulil 1711. aastal sündis üks väga tähtis mees. Sündis Georg Wilhelm Riemann, Balti-Saksa päritolu vene füüsik. Riemanni isa, Wilhelm Riemann, suri enne poja sündi katku. Georgi lapsepõlv möödus Tartus. Tema kodukeeleks oli saksa keel, kuid ise pidas ta ennast eestlaseks. 1725. kuni 1829. aastal õppis Georg Wilhelm Riemann Tallinnas linna keiserlikus gümnaasiumis, ehk praeguses Gustav Adolfi gümnaasiumis. Ta oli väga eeskujulik õpilane ja lõpetas heade hinnetega. Gümnaasiumi ajal tekkis Riemannil huvi antiikautorite tööde vastu ning ta hakkas kirjutama artikleid loodusteaduste valdkonnas. Riemann valdas suurepäraselt saksa, ladina ja inglise keelt, seega kirjutamine oli tema jaoks lihtne. Kõrgharidus omandamise teekonda alustas ta 1729. aastal Saksamaal, Halle ülikoolis, kus õppis teoloogia teaduskonnas. Järgmisel aastal jätkas ta õpinguid Jeenas, kus sai teadmisi matemaatikas ja arendas oma ladina keelt. Lõpetunud õpingud kolis Riemann Peterburgi, kus asus koheselt tööle graf Andrei Ivanovich Ostermanni laste koduõpetajana. 1735. aastal alustas noor füüsik tööd Vene Teaduste Akadeemias. 1741. aastal määrati Riemann teiseks ehk erakorraliseks füüsikaprofessoriks. Tema peamine ala oli soojus ja elektrinähtuste uurimine. Samal aastal ilmus ta esimene tähtis artikkel Porfireerus ujumisest vee all. Riemann oli üks suur eksperimentaator, kes tegeles pidevalt katseseadmete täiustamisega. Ta leiutas ka kalorimeetrilise valemi, mille põhimõte on, et erinevate vedelike segamisel muutub segunenud vedeliku soojus pöördvõrdeliselt tema massiga. 1744. aastal määrati mees Venemaal füüsikakabineti juhatajaks. Seal hakkas Riemann uurima elektrinähtusi ja ehitas eksperimentideks vajalikud seadmed ise. Tema tööst oli huvitatud isegi Vene aadelkond ja seal hulgas ka keisrinna Elisaveta Petrovna. Üks Riemanni suurimaid saavutusi leidis aset 1751. aastal. Siis ilmus tema täiustatud töö elektrist, mis oli absoluutselt esimene elektrialane teadustöö Venemaal. Riemann konstrueeris elektromeetri, mida loetakse maailma esimeseks elektrimõõteriistaks. Teda peetakse ka üheks pikse varda leiutajaks. juulil 1753. aastal juhtus midagi hirmsat. Nimelt sõitis Riemann keskpäeval koos ühe kunstnikuga kodupoole. Oli alanud torm ja mees kiirustas, et alustada kodus katsetega mõõtmaks elektritugevust atmosfääris. Samal ajal, kui Riemann hoolikalt elektroskoopi uuris, lõi seadmesse sisse välk, mis sisenes füüsiku kehasse pea kaudu, väljus ta jalast ning paiskas ta teise toa otsa. Mees suri koheselt. Riemannist ei maha naine ja kolm last. Tänase päevani pole unustatud seda legendaarset meest. Pärnus kuninga ja Nikolai tänava ristmikul asub Riemannile püstitatud mälestusmärk. Miks väärtustab meie kool nii palju Georg Wilhelm Riemanni? Georg Wilhelm Riemann oli üks praeguses mõistes võib-olla vana aja teadlane, aga meie kool väärtustab teda eeskätt sellepärast, et
et ta on siin koolis õppinud. Ja millega on ta ajalukku läinud? Tema oli füüsik, oma aja teadlane ja tegi päris mitu avastust. Ta on üks selline väheseid füüsikud. On olemas ka tema nimeline vale, mida küll koolis tema nimega ei õpita ja ega see väga selline tähtis vale ei ole. Siin peaks saama selle keskmise temperatuuri. Või millega ta on võibolla rohkem ajalukku läinud, on selline traagiline olukord, et tema üritas siis seda nii-öelda õhuelektrit kinni püüda. Mis tal siis põhimõtteliselt võib öelda, et mingil määral õnnestus, aga ta sai ise selle välgulöögiga siis nagu pihta, et pärast seda olid tema eluga loetud. Traagilise saatusega alla ohverdas ennast teaduse nimel, kõik peal seda plaanis ei olnud, aga nii hakkas välja. Kas teie olete ka ise katseristale lähenedes kunagi elektrilekki saanud?